第一个问题，其实你们打第一场比赛第一局嘛，你们觉得你们适应自己赛场的适应怎么样？今天一下来感觉自己还是有点稍微有点拘谨吧，然后整体到后面，尤其是第一局的前十一分，自己感觉在场上会有一些人有点沉，但后面我们在调整后会好很多。Ini pertandingan pertama mereka, jadi agak sedikit harus gugup, sedikit gugup, jadi terbiasa dulu. Terutama di awal 11 poin mereka itu, dan setelah itu mereka sudah adjust ke kondisinya mereka, jadi di belakang itu bisa lebih baik lagi. Dua pertanyaan aja ya. Ini sama sih ini juga. Okay. 还有两个问题。今天的比赛可以再简单的做一下一个。我觉得我们今天的比赛，困难准备做的比较足，然后，其实第一局出现了一些困难，但好在我们，做了调整，所以能把局面扭转过来。然后，其实到后面第二局我们就比较正常发挥，然后，抓住一些小细节。Mereka memang di babak pertama itu agak sedikit kesulitan, menemukan kesulitan, tapi untung ini preparation mereka untuk menghadapi kesulitan cukup, jadi mereka bisa mendapat pertandingan babak kedua itu bisa menang. So, target kan? Target nih. Tidak ada target, jadi step by step. Terima kasih.